Ngasithanda iBhayibheli kwincwadi yesithilelo, Revelation chapter 19. Amen. Sizoqala pha ku-11. Then incwadi ka-Revelation chapter 19 verse 11. Sizoyidibanisa nencwadi ka-Revelation chapter 6 verse 2. Sifunda chapter 6 verse 2 yedwa. Sifunda no-19 verse 11. Uzophela inkonzo kaThixo pha ku-16. Chapter 6 verse 6. Verse pha ku-11. Chapter 19 verse 11. uKristu ungumoyisi. Ayibona izulu livulekile. Nalo ihashe elimhlophe. Lo uhleli phezukwalo kusithiwa nguthembekile. Ngunyaniso ugweba enze imfazwe ngobulungisa. Amehlo akhe ke aye enjengelangatshe lomlilo. Enhloko izizithaba ezininzi. Enegama libhaliwe elingaziwa namnye ungenguye. Yena wayethiwe wambu ngengubo ethiwe nkxu egazini. Igama lakhe kuthiwa ngulizwi likaThixo. Yaye imikhosi esemazulwini imlandela. Ikumahashe amhlophe. Ambethe ilineni ecikizekileyo, eqaqambileyo emhlophe. Emlonyeni wakhe kuphuma ikrele elibukhali, ukuze azithi qwaka ngalo inhlanga. Yena uyakuzalusa ngentonga yentsimbi. Yena unyathela izixovulelo sewayini yomsindo neyengqumbo kaThixo uSomandla. Engutyeni yakhe nasethangeni lakhe wayenegama libhaliwe kwathiwa ukumkani kakumkani, unkosi kankosi. Ukumkani kakumkani, unkosi kankosi. Chapter 6 verse 2. Yeah. Ukuvulwa kwamatywina verse 2. Ndabona nalo ihashe elimhlophe. Lo ke wayehleli phezukwalo enesaphetha. Wanikwa isithaba. Waphuma eseyisa nokuze eyise. Amen. Sicela ibandla ahlale phansi egameni likaYesu Kristu. Ngibulise kakhulu kwibandla. Every Sunday bengiba ngumuntu asoloko esima apha. Kodwa ndingameli uba ndishumayele, kodwa ndimele uba ndikhwele umshumayeli. Ndisoloko ndisitsho ukuthi khona umshumayeli. Ndingayazi ukuthi yini. Njengoba ndijonga idate kupheleyo. Lo brother lo lami evezi idate sithi nguwe lo ndoda. Ngabe bendigqeleshe brother mgijima. Uthixo ke ungumncindi. Ndisoloko ndibhizi kakhulu kangangoba angathi ukulala kamva. Ndilala ebusuku sometimes abantwana sibelele, sometimes abaniboni. Fika belele ndimgebelele. Andibonakali kakhulu endlini. Ajikeleza nje. Cape Town yonke. Sometimes ungabona ndidlula emva kwendlu lapha kwakho. Ajikeleza ubusuku bonke nemini yayo. Amen. Kodwa ke uThixo wenzile namhlanje ukuthi nibe khona phakathi kwethu. Umuntu uzobhizi kakhulu njengoba nibona noGxaba Makeko. Hayi ujikeleza. Njengobona nje kuyokabekeka nje enhlizweni ukuthi masithathe izivesi ezimbili. Revelation chapter 19 no-Revelation chapter 6. Ngoba sibona kwincwadi ye-Revelation kukho lamahashe mabili. Lamahashe mabili oko alwa azalwa nanguwo. Elinye
likhwela ukumkani nelinye ngapha likhwela ukumkani. Yabona izwi likaThixo okokuqala, izwi likaThixo lisebenza enhlizweni yomuntu kulowo uthe walamkela wahlala kulo. Yabona the day uyoze uhlukane nomzimba wakho, izwi likaThixo iyakuba lihashi umphefumulo wakho ahamba ngalo. Amen. Ukushiya le tempile kuyo. Le tempile sikuyo lowamzo ayikho perfect. That's why endlini ufuna kube ne toothpaste, kube ne roll-on, kube ne spray, kube ne this, kube ne that. Ngoba yinto esoloko itsalela phansi emhlabeni. William Branham xeshikweni ebekhona ebengumuntu obejikeleza esiya koma-Afrika, esiya phiphi koma-India. Bekukho indoda endala ebandleni egama layo kuthiwa nguBhozwe. Amen. Laa ndoda ihambe nayo umsapota, ibindala apha kuye. Kangaba ebesithi nxa ibiza ebesithi yi-old tree, the oak tree. Yes, because nantoni na ezizinto ezizingamava ngokuphila ngokuhlala ebesoloko uWilliam Branham ezifumana kule ndoda. Kuye kwafikelela ixesha uba le ndoda induluke phezu komhlaba because ibindala, ngoba le nto ingumntu ayiphila unaphakade. Uyaphila namhlanje, ngomso singeva kuthumkile. Amen. So kuye kwafikelela ixesha ukuthi uBhozwe ahambe phezu komhlaba. The day yasweleka ebengekho uWilliam Branham phambi kwakhe. Bebeshiyene ngedolophu, omnye kwenye idolophu, omnye kwenye. Then inkosikazi kaBhozwe yafonela uWilliam Branham, William Branham ubrother apho uyasweleka. So yale ndoda mnika ifowuni. So wabamba ifowuni, ngamkhonza kaThixo ndihamba phezu komhlaba. Ibivalelisa uWilliam Branham. So uWilliam Branham uthi nxa ithetha mkhonza kaThixo uzundilinde kwi-East Gate. Amen. Bathethe language ye message of the hour. Uba uzundilinde kwi-East Gate. Ngoba nami nxa ndihamba kulapho ndongena khona. And siyongena phaso babini. But ndenzele le favor uba undilinde kwi-East Gate. So ya promise ukuthi ndiyakukulinda khona. Amen. Emva koko njengoko lamadoda ebeqalelene enye kwenye idolophu enye kwenye idolophu, uWilliam Branham ithe nxa izobeka ifowuni weva apha esandleni sakhe le ndoda imxhawula. Uzi? Now the body kulo mzimba ufayo yabuya yazoqhawula le yasogqiba yahamba. So ilizwi lipowerful ngolo hlobo kangangoba mhlana wahamba phezu komhlaba le nto ityiswayo yile uzoqabela kuyo. Yes. Amen. So kuye kuxhomekeke ubutya njani, ngoba uWilliam Branham singafunda ikoti ezininzi. I-message efundiswayo okanye ititshwayo kwabanye bayingxolo, kwabanye balilizwi. Ngoku bahleli ndawonye. William Branham one time ndifunda kule nantsika kaPilgrim, uyabuza kunyana wakhe ukuba uvile na. Yasabela unyana, uyabuza utata uba uvile na xesha kwini bendipreacher. Athi ke naka no, khandi ukubambe kakuhle. Athi abantu
kwele holo nje beligcwele abafikanga nalapha kusandla sami abandivileyo njengoba bengithethe. So lo uvayo izwi likaThixo libubomi kuye. Amen. Kulo livayo izwi likaThixo. And ukuva izwi likaThixo bububomi. Amen. Umzimba womuntu ovayo idemon ayinako ukuhlala ngoba apha enhlizweni yalomuntu kukho izwi likaThixo. Izwi likaThixo libubuthaba kudemons. Idemons zilithaba lezwi lithi azikwazi ukuhlalela. Yolanda ulemba nami uthi umuntu akakwazi ukuthi emlonyeni wakhe uphume amanzi apheleleyo at the same time kuphuma amanzi aphiwa ekamanzi salty ngoba ayizo zinto ezihlangeneyo. So kukho lamahashi mabini. Lamahashi mabini omabini ayalandelwa. Njengokukho lekumkani ukhwele ehashini kukho abathile abalandelana nathi. Amen. Amen. So umyalezo wami uthi nxa ngizobeka isihloko sawo. The 1963 cloud was the spiritual fulfillment of Revelation 19 verse 11 for the bride. Now elefu eli ka 1963. Amen. Linzaliseko, the spiritual fulfillment of Revelation chapter 19. I believe ukuthi that cloud yayinzaliseko yencwadi yezithilo chapter 19. Now, two white horses, don't confuse them. There are two different white horses, riders in the Revelation. Yes. Bohluki. Yes. Kukho lo ka Revelation chapter 6. Ovela yo ngakhilwa amathweni. Yes. Kubekho lo ka Revelation chapter 19. Bobabini bahamba ngamahasha amhlophe. Amen. Kodwa ezikumkani zahlukile. Ayokumkani inye. Yes. Amen. Kodwa zikumkani ezahlukeneyo. Yes. Amen. In Revelation chapter 19 verse 11. And I saw heaven open, and behold, a white horse, and he that sat on him is called Faithful. Yes. Faithful, the truth and the righteousness. He did judge and make war. Yes. Now, Lord Revelation chapter 6. Yena nxa ibizwa kuthiwa ngukufa. And sonke isiwoko silandelana naye. Amen. Now, isiwoko ngabantu, Yes. Exactly. zibelievers, zilandelelana nokufa. My God. Now, this is not the second coming. Revelation chapter 19. Sorry. Revelation chapter 19. Listen now. This is not the second coming of Christ. Is the bride come back with him as his wife Amen. after the Lord's Supper. Amen. Amen. To fight the white horse of Revelation chapter 6 verse 2. That horse become a pale horse. So, xa iye yalihashe lithuthu kubakho between elihashe limhlophe nelihashe belimhlophe kodwa ngoku lisukela luthuthu. Now, Revelation chapter 19 ukuza kwele hashi lisiza
nabo balandelana naye bekhwele kumahasha amhlophe is not a rapture. Ayiloqhwilo. Yes. Kodwa kukuza kumtshakazi kunye nomyeni besize emhlabeni. Yes. After Lord's Supper. Remember, the shout was the rapture Yes. Amen. Exactly. to the bride. William Branham told us in the sixth seal, there, right in 16, Yes. the time he was preached the sixth seal, Yes. that the church goes up in the 4th chapter of Revelation chapter 4. Yes. Amen. Revelation was the rapture of the Gentile bride. Yes. So, Revelation chapter 4, uthi uYohane nxa ithetha ndabona umnyango uvulekile emazulwini. Yes. Amen. Now, phakathi Revelation chapter 4 kwakuhamba ibride. Amen. Njengoko kwathiwa makanyukele apha. Yes. That was the bride of Christ. Now, uthi nxa icacisa na William Branham ku Revelation apho khona fundisa khona u6 seal ukuthi umtshakazi uhamba ku Revelation chapter 4 Yes. angaphindwa bonwe Exactly. until siyombona ngexa esihle siza emhlabeni ku Revelation chapter 19 Yes. ehamba nomyeni. Amen. Hallelujah. He said, it's not seen again until the 19th chapter. What happened in 19th chapter is a coming back of the bride with her bridegroom. William Branham said in 6th seal, paragraph 195. Yes. Now, in the Revelation chapter 19, verse 9, phakanye ku verse 9 Yes. is the marriage supper. The marriage supper of the Lamb. Yes. Now, not nephi believe yabizwa kwi marriage supper. Yes. Amen. Kodwa ngabo bonyuluweyo for umtshakazi. Yes. Abo babekhona kwencwadi yemvana. Ngabo abamenyiweyo ezumtshakazi wemvana. Yes. Ku Revelation chapter 19 verse 9. Yes. And he said unto me, right, blessed are they which are called unto marriage supper of the Lamb. Yes. Now the question, who is called to the wedding supper? Yes. Is the bride of Christ. Yes. Now, in spiritual speaking, umtshakazi today Yes. akaseyo bride kodwa ungumfazi. Yes. Amen. And Ngoba uWilliam Branham uyasichazela ukuthi ukusuka ku Revelation chapter 6 ukuya ku Revelation chapter 19 konke sekuzalisekile. yes. Amen. Now yeka nje uba now i-ministers nabashumayeli banamhlanje be-message beshumayela esiza Was yeah. i-bride of Christ imamela kwi-prophet, the major prophet of this age. Yes. Now sineminyaka more than 50 amatyhilwayo. Yes. And amatyina akatyhilwa naye phi na iminister. Akho minister tyhile amatyina. Yeah. Akho prophet. I'm talking about the major prophet etyhilwe amatyina. Oh yes. Kodwa ngumyeni
Christ ngokwakhe othe watyhila amatywina. Yes. Amen. Now, xa kutyhilwa amatywina, umtshakazi usepalisi. Yes. Akatyhilwa amatywina umtshakazi esesemhlabeni. Exactly. Amen. Uthi nxa esiza kwi-brothers zakhe eze enering kwicala lakhe langasalera. Amen. Ngoba nasimbona uWilliam Branham evela iveli seligxini lakhe, it shows ukuthi lona ngumyeni womuntu. Amen. Ngoba konke ukuthethela kwakhe kusesikhantini. Amen. Lo muntu selethathile. Yes, Lord. Evela nje kwi-brothers zakhe ungumbonakalaliso womuntu otshatileyo. Yes, Lord. Now, iseals zize kumtshakazi ukuzothatha umtshakazi. Yes. Kodwa kwi-seals kukho icala elikwi-backside. Lona licala ebelibekelwe lona iJews. Yes. I-7 thunders. I-7 thunders ayizo aziphithwa kwi-Gentiles. I'm going to read the code. Zona zizeze Jews. Umtshakazi selethathiwe. Yes. Njengoko besifunda kule ndawo ukuba umtshakazi yena womyeni uhamba kwi-4th chapter Yes. of the Revelation. Amen. Amen. So, ngumtshakazi oya kwi-Lord's Supper. Amen. In the rapture of 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, the rapture goes up alive and remain caught up to the wedding supper. While the tribulation runs on earth for 3.5 years, the bride is in heaven Yes. with Lord's Supper. As you see, is in heaven at the supper, the Lord's Supper. On the Revelation chapter 19 verse 7 to 9. So that time kuqhubeka iLord's Supper, Yes. the marriage in heaven, emhlabeni kwenzeka itribulation. Amen. Exactly. Amen. That's why kwincwadi ye-Revelation chapter the 4th seal, uWilliam Branham bathi bephila ababone bona beluthupha. Yes. Yes, bayaphila kodwa bona beluthupha. Now, spiritual speaking, uAdam kwathiwa kuye, mhlana uthe wedla kulo mthi Yes. uyakufa. Amen. I believe ukuthi yayindoda lena noko eyondlekileyo healthy. Now yaphuma ibambene nenkosikazi yayo emiyezweni because badla kumthi ongakuzanga ukuthi abadle kuwo. Now ithi uthule mrana mngathetha amazulu avalwa kuye. Avalwa amazulu kuye. Now akasaphinde abe nenature yasezulwini nokucinga kwakhe ngendlela zikaThixo. Now lando yabizwa ukuba kukufa. Yona iBhayibhile ithi ngayithetha uAdam wokuqala waza nokufa. Yes. Kodwa uAdam wesibini wadlisa ubomi. Ngoba uAdam wokuqala wafa. Wayeyalela uba makangafi. Yes. Kodwa wafa. Wawunofika phambi komyezo apho wayikhutshele khona mhlawumbi eqanda inkuni. Mhlawumbi edlala nabantwana bakhe. Mhlawumbi eteketisa unkosikazi wakhe, but wayefile spiritual. Amen. WayenguAdam ofileyo. Now, nomtshakazi today uphume ekufeni wangena ebomini. Yes. Yes. Spiritual. Ya unofika brother Dumise busy with job zakhe senza this senza that. Exakekile
frustrated le, but ungodlubo. Yes. Yes. Amen. Yes. Ungophilayo. Yes. Kodwa bobabini uAdam uhamba phezulu komhlaba efile. Brother Dumis uhamba phezulu komhlaba ephilile. Bengabamba phezulu komhlaba bobabini. Umahluko omnye ufile. Omnye udlubo. Amen. Now, the wedding supper, while the tribulation runs on the earth for 3.5 years, the bride is in heaven at the supper. Tribulation on the earth, that when the two witnesses, Moses and Elijah, preached to the 144,000, the Israel. All of this happened in the last 3.5 years. Yes. Now, ku 3.5 years yayibekiwe leyo kugqibela. Kulapho khona izinto zikaThixo ziyenzeka khona. Yes. Yasonga iBhobhile. Umthakazi waxhulile ezulwini, wakwilord supper. At the same time, the two witnesses ya preacher. Yes. Amen. KumaJuda. At the same time, the Jews and the church abo bathe basheka phezulu komhlaba nehlabathi iba yi-tribulation. Now, kukho millennium, the spiritual millennium and the literal millennium. There's a tribulation, the spiritual tribulation, and the literal tribulation. Now, listen. Lento kuthiwa yi-Armageddon yinto eyenzekayo kodwa izaphinda yenzeke. Now, ihamba ngesivinini sikamoya, ibaleke, then islow down, then itibonakala. Yes. Ibe yinto eyenzeka nyani. Yes. Kwi-fourth seal njengoko ndisitsho ukuthi the prophet William Branham walibona ihlabathi iluthuthu, wazibona i-believers eziluthuthu ngesimo sakwamoya, but ziyaphila zihamba phezulu komhlaba on Sundays bheke enkonzweni, kodwa seziluthuthu already. Zilithuthu kuba zizoba luthuthu. My God. Amen. Amen. Now, umoya womuntu yilento iqhwilwayo, Yes. ngoba yilento i-understanding ihlala khona yelizwi likaThixo. Now, uqhwilwa kuba unguwasezulwini. Amen. Amen. Yes. Now, during the time of the two witnesses on the earth and 144,000, and the tribulation happened. In heaven, the wedding supper with the bride, same 3.5 years, it qhubeka. Now, sixfold purpose, paragraph 135. Now, the sixfold purpose of Revelation 6 verse 1 to Revelation 19 is fulfilled. Amen. Listen now, we close. The 7 seals, the 7 trumpets. Now the trumpets zibhekise kumaJuda. Yes. Ngoba i-seals, i-4th seals zokuqala zidilishana nebandla lenhlanga. Now ezi zintathu u5 6 and 7 Yes. zonke ziqhutywa leli lesixhenxe. Zona ezi zimbini zidilishana nendalo plus noSirayeli. Okay. Kodwa na uThixo nxa iphethe u6 u5 no6 ibandla lisusiwe emhlabeni. Amen. Why? I-bride of Christ ayiyi kwi-tribulation. Amen. Kodwa ibandla
le message of the hour liyaya kwi tribulation. Yeah. Kodwa apha ebandleni le message of the hour kukho i-elect ezibizwa kwi-bride of Christ zona azinanto yakwenza ne-tribulation. Yes. Amen. So i-rapture yeyazo. Bona ngabantu ongenako basusa kwelizwe likaThixo. Yes. Ungamhleka umncamo, ungamphusha umncamo, ngeke asuke kwi-presence kwelizwe likaThixo. Hallelujah. Ngoba ukuhletywa nokunezwa kuye ziyimayina. Eyona bigger picture emenayo ephambi kwakhe lilizwi likaThixo. Yes. Amen. Amen. Le nto ililizwi likaThixo ityhilekile kuye. Ngoba yona imdlisa ubomi. Now in heaven the wedding supper with the bride Yes. yenzeka ngelixesha linye. Kwenzeka i-tribulation emhlabeni. Kwenzeka ukuzibonakalisa kukaKristu kubafo bako wabo. Yes. Now lixesha linye lenzekayo neli le-truthnesses. Now nxa sibona lo unguKristu embethi inyama, then eze ehamba nele-truthnesses, yazi ixesha lentlanga liphelile. Yes. Amen. Now if we are doubting ministry ye-truthnesses, it shows ukuthi awukhange ubekho kwi-wedding supper. Yeah. Sure. Ngoba ezi zinto zontathu zihamba zontathu, enye phansi kwenye, Yes. enye phansi kwenye. Ngexesha kwenzeka the wedding supper, truthnesses yenzeka, at the same time the tribulation zihamba so zonke at the same time. Now mamela konguthini William Branham ku sixfold purpose 135. Listen now in closing uyava. The sixth seal, the seventh trumpet, the seven vials, 3 holes, woman in the sun, Yes. casting out of the devil, the red dragon, come between this time during the great tribulation. Do not forget it. All these things take place during this time. Sure. Amen. Zonke. 7 seals, Yes. 7 trumpets. Listen here. The time William Branham efundisa seals wazifundisa ne-7 trumpets. Yes. Amen. Zona zibhekise kumaJuda. Yes. So William Branham, all these things take place during this time. Yes. Zonke. So if ndima apha ndifundisa uba umthakazi ngenye imini uzoqhulela amafika ahlangane nenkosi, I'm late. Oh. Because, yeah. If ndima apha ndifundisa ukuthi ngenye imini eMiddle East kuzovela amangqina amabini eshumayela kwa-Israel, ndilate. Amen. If ndishumayela apha ndime phambi kwelibandla ndishumayela about the red dragon and the woman elangeni, Amen. ndilate. Exactly. Ngoba zonke zidlule. Amen. William Branham uthi masithethe oku kubhaliweyo. Yes. Amen. I-message of the hour kukudla okwakuye kwastorejwa. You see, wajikeleza for 7 times, ejikeleza ihlabathi. Yes. Kwathiwa makastorage ukutya for the bride of Christ. Exactly. Now nxa esiza kongoku le container ibistorishiwe, istorishelwe
abantwana bakaThixo ivulwe ukhutshwe kwakutya i-bride of Christ ayikurecognize Yeah. ayizazi ezi zinto bezistorijiwe zistorichelwe for Hey. amen. Amen. Now kukutya kwe-angels zii-angels zodwa ezikurecognizayo ukutya kwazo. Amen. Kunento kule mrana mathetha ngayo kakhulu ekuthiwa lukhozi kodwa uyathetha nangenye ekuthiwa sisangqa. Nkosi yam. Isangqa sibhabhela phezulu naso siyintaka awunothi nxa uyibona ucimba fama ubona ukhozi Exactly. ngoba simili sokwekhozi kodwa ayisilo khozi. Sang. Kangangoba if wake walibona ukhozi ulibonela kude then uzobonela isangqa usibonele kufitshane ungacimba fama lokhozi. Sure. Ungagqiba ububona ikhozi kodwa ayililo ukhozi. Sang. Ezintaka zimbini umahluko wazo mbalwa My God. kukutya. Yes. Lesisangqa iyayitya into efresh Okay. xa iyibhadile yayifumana kodwa ayonqeni uba ihambe ibheketheni ingene kwisidumbu ngaphakathi isigubhulule isitye sinempethu. Kodwa ukhozi aluyidli into enjalo. Mamela mkhonzi kaThixo, le ntabula ukhozi ithanda ukuzibulalela iyazizingelela. Yes. Now nesangqa siyakwazi ukuzingela kodwa sithetha uba xa seziyibona umvundlu efile asizuwuphola. Now My God. ngendlela abazalwane balapha enkonzweni abafundiswe ngayo Yes. abanokothuswa kuba kungena indoda ihambe nge-Mercedes Benz ithi ngumprofeti. Amen. Ngeke bayithathe bayibeke epulpitini bathi khasidlise ngoba wena uphethe izipokwana zonke. Nkosi yam. Amen. Bangaqala bayithathe bayibeke ehokini. Yes. Amen. Kubekho the fellowship between zona brothers nalo mzalwane kujongwa ngendlela ingaba nalo muntu uyazixhelela na okanye uphethe executive agcwele isidumbu. Now umahluko between as brothers zimbini ubrother Sangqa nobrother Eagle, omnye udla imessage evela kuWilliam Branham exactly, omnye udla izinto ezivela kwi-denomination. Ikhaphu kabrother Sangqa sayigcwele already. My God. Now kuthi kusiziwa nale into ikhaphu yakhe sayigcwele. Amen. Amen. Now umahluko lapho. So uthi Kristu ngayithetha lukhupheni lithi tu ugwele olidala ngoba lona luyimosha yonke iwayini. Iwayini entsha luyayimosha ligabhuza nezintsu. Iwayini endala, My God. iwayini endala ipoison. Exactly, bro. Now uKristu uze newayini entsha Nkosi yam. khona ukuze ibandla lidle kwiwayini entsha. Amen. Now uthi ungayithetha. So the cloud of 1963 was the spiritual fulfillment of Revelation 19 verse 11. In Revelation chapter 19 verse 11, the white horse coming with the king's sword to defeat the pale horse of denominational creeds and dogmas from the church ages. Amen. Yes. Now,
Nxa kusiza elibandla lisiza nawo nalukhwele hashini. Alizi kwenye into kodwa liza kulomzalwane une-threats and dogmas. Yes. To destroy, to expose. Yes. Amen. Now in the choosing of the bride, paragraph 21. What is the sword? The sword is the word, and the word was made flesh and dwelt among us. That's right. In Revelation chapter 19 verse 15. And out of his mouth goes a sharp word, that with it he should smite the nation. So the king showed the revelation, the revealed word for this hour. The seventh seal, paragraph 399. Notice, the word came to the prophet. The word came to the prophet. What is the word? What is the sword? The sword, the word. See, it's already in the earth now, spiritually speaking. Now, the horse of Revelation 19 coming to destroy the results of the white horse of Revelation 6. Sure. So the reason sibonela hashe lisiza ne-pride ukuzo destroy the results of the white horse Okay. of Revelation chapter 6. But the seventh church, the white horse conquering as righteous. The first appear as a white horse. Now, that white horse of Revelation chapter 6 is a deception. Likala limhlophe, libuye libe bomvu. Xa libomvu is a political power Yes. that was killed the Christians. Yes. 168 million eyathi yabulawa lela hashe libomvu. Is the same horse of Revelation chapter 6 verse 2. That white horse liyajika labomvu. Amen. Now ku-3 liye liphinde lijike futhi libe black. Amen. Now ngali back, it sold the word for the money. Now the things is for this week at all. You know, kwiminyaka I think mithathu or mine edlulileyo sike sabona kuthengisa ilizwe. You see, in Cape Town. Now the fourth seal, ela hasi limhlophe, the same horse leli jike bepay. Ibe lihashe lilithuthu. Ihashe nxa lilithuthu ukuhlangana kuka white no red no black. That's true. Lenze ibe lihashe lilithuthu. Now ngumqube walamahashi mathathu, white no black no red. And I look, so okay, liye libe ngumqube. So ibe kukufa ne-threats ne-politics nemali zonke ezi yazixubena today izinto eyi-one. Yes. Now the Bible said, and I look, behold, a pale horse, and his name that sat on him was Death, and the hell followed with him. So nxa ulandelela hash yazi ukuthi ulandela ukufa. Exactly. Wena uyintoni? Usisiwoko. Amen. Ngoba ela hasha liyo nyinto likukufa. Ngoba luhleli phezukwalo ukukufa. This is the only one that has a name. The others did not have a name. Yes. But this one name is Death. Exactly. Yes. Amen. Listen here. Nantoni na engeyi message of the hour. Kukufa. Amen. Exactly. Ile not was creeds ne dogma. Yinto ngathi lilizwi. Remember
remember brother Dumi ku Revelation chapter 12 kuthiwa inyoka yathi yangakwazi ukumfumana umfazi emva komfazi yakhupha amanzi amaninzi. The word is the water, is the living water. Now but check this one, lena ngamanzi avele embilini wenyoka ewakhupha iwakhuphela ibala ivomita man. Now expected by bride of Christ itshela amanzi asalty aphuma evele embilini wayo lilizwe liperfected. So that's why lo hleli phezu kwelehasi lilithuthu ubizwa ngokuba ngukufa ngoba nawo yena ushumayela into kukufa. Amen. Sure. Kuthiwa uThixo wamnika umfazi amaphika amabini ukuba ayokuhlala enhlala. Kuthiwa ihlabathi yintoni? Kungakhona. Kuthiwa ihlabathi labamkela onke lamanzi lawaginya. Now the major prophet vindicated. Amen. Eyayane pillar of fire phezu kwenhloko yakhe. Inandawo ebhalileyo kuzo nethethileyo kwisemon ezithile ezahlukileyo brother Mkhusini ukuba nawo i-rapture sele ithatha indawo. The bride of Christ is gone, but now kuma indoda phezu kwabo ingaphethanga kodi isixelela ukuthi nawo ngenye imini sokuhlangana naye emafini. Think about that. Now this is the only one that has a name. The others did not have a name, but this one name is death. That means separation, the total separation, the eternal death. So akhonda zenayo lona uzena lento kuthiwa kukwahluka kuThixo uzoba hlula uphefumulo wakho kuThixo. And the hell follow with him. White horse of Revelation chapter 6, the Antichrist spirit that went forth conquering as a righteous, bow with no arrow, creeds and dogma. Now uvela now phako Revelation chapter 6 a petty serpent, but I come to notice abakho arrow kwase serpent akho tolo. Yes. You see uphethe nje serpent uphethe spoken word, but there's no anointing because the purpose yakhe is to perfect the word of God. Khona kuzibandla lidle understanding yakhe. Amen. Amen. Now ndizafunda incwadi ethi the third Exodus. Yes. Preaching kaWilliam Branham ethi the third Exodus. Paragraph 2 paragraph 292. Ngozibhala phansi ezingathi ngasendlini abazona bayayazi ba ngingumuntu odla ngokuthanda obhalayo. Angingumuntu odla ngoba ndifika apha epulpitini ndibe ndikhupha izinto endihlala nazo phandle kodwa. Now William Branham uthi ngathetha we are in an Exodus. Yes. In an Exodus, ne? Sikuhambo Yes. okanye kwimfuduko. Yes. Now we are in an Exodus and living and turning the and turning the tapes off in a moment. Yes. Oh my friend, my brother, both present that will hear the tapes. Let me as your brother
and citizen of the kingdom of God Yes. come out in this Exodus. Mm. For all that's left behind will bear the mark of the beast. Sure. Now, you will receive the mark of the beast automatically Yes. and come out of Babylon, come out of this confusion. If you notice, even now, you can't confusion the call. Come out of this system and serve the living God. Yes. Paragraph 298. This great angel of the covenant, Jesus Christ, is in the form of God. Thought it not a rob is not a robbery, but become equal with God. Now he is a pillar of fire Yes. in the same form that he was back there, bringing that first Exodus, bringing the second Exodus, and here is with the third Exodus. Now the first Exodus, young Moses with that pillar of fire. Second Exodus, that was Christ with that pillar of fire. Now, it has Exodus is William Branham in that pillar of fire. Now, we recognize Ukutu Moses, the time kwa pillar of fire, he was God. And we say amen when Jesus Christ evela in a pillar of fire. Some must be but the third Exodus, we reject this guy. No one has symbol and I pillar of fire because as fully tick up him with. Amen. Could have sent the third Exodus. Amen. Amen. Now the first Exodus, what did he do? He brought them out of the natural land to the natural land. The second Exodus, he brought them out of the spiritual condition into a spiritual baptism of the Holy Ghost. Amen. Now he is bringing them from the spiritual baptism of the Holy Ghost right back into the eternal land of the millennium. Now, ngakukho ndoda iduty yayo ukuba izobalanda ibathathe ibafake kumillennium. Yes. Now, ibandla likaThixo lithathiwe lafakwa kumillennium. But zavela ministers. Yes. That whoa, wait a minute. The millennium says. Amen. Now, in the great millennium, to the millennium, amen. The same pillar of fire, the same anointing system, Yes. the same God doing the same thing, the same God, the same anointing. But Gaisenzeka in the third one, he reject. Amen. And the same word declare the first one, declare the second one. The same word declare the second, declare the third one. And here he see us among us. Amen. Now, the first Exodus, he came in the pillar of fire. The second Exodus, he came as a man. The third Exodus, he came in a cloud. Amen. The cloud of February 1963, the 28th February 1963, in Life magazine. Now, wahlangana the pillar of fire, waba constellation, ye angels. Amen. Then kwathi makabuyele back after the incarnation. Kwathi makabuyele back umnqubo waseJeffersonville. Ayokuthila amatyweni nge-17 kaMeyi 1963 wavula amatyweni. A cloud wasiqalela isize yaba was 26 miles higher, 30 miles across over the first half in Arizona. Now,
Bridge, paragraph 40. William Branham said, and I heard the blast. Amen. The 7th angel come from eternity. Amen. And when they did, there was the blast like a thunder. Now, on Revelation chapter 19, lo ebesisithembiso sokuba for iminyaka eBhayibhelini bakuzakwenzeka. Ngo-1963, nge-28 kaFebruary, wazaliseka. Yayikukuza kwalokumkani besithetha ngayo. Unkosi kaNkosi, ukumkani kakumkani. Esiza kunye nabo. The bride of Christ. Amen. Amen. Now, lonke bandla kusuka nawo apha. Amen. Kuma Efese. Lonke bandla. Aba babelapha baze basoleko naba bebe ku Arenius Martin ubheka ku column bonke babe phakula cloud. Yes. Amen. Now, nathi ngokwencwadi kaMathesalonika chapter wokuqala chapter 4 verse 16. Ithi asina kubaphangela ukufa ababaleleyo. Yes. Kodwa sakukhuluma amafini kunye nabo. Now nayevela. Amen. Revelation chapter 19 ekhweli yaselimhlophe. Esiza khona ukuze azokudestroya the politics. Khona ukuze azokudestroy the creeds. Khona ukuze azokudestroy the dogma. Uza esiza kunye nabo. Amen. Amen. Now, the 7th angel come from eternity, and when they did, there was the blast like a thunder. And I look, and there was the white cloud hanging yonder. Now, how it fulfill the Revelation chapter 19 verse 11? The white horse, how the king sword connected to 1963. Standing in the gap, 122. But I was told that you had called to be a prophet. Yes. And I want to live in the wilderness like the prophet. But I was using my own excuse. Yes. So I could hand my goods. I could hand my goods. And he said, who said? God. But that was the prophet of the Old Testament. Yes. The prophet of the Old Covenant. Yes. Now God is dealing with the New Covenant. Yes. Now when God is dealing with the New Covenant, akumiswa Abraham. Yes. Akumiswa nephi the major prophet. Uthixo i-New Covenant iba nguye nebandla lakhe. Amen. Amen. Ngoba nguye lukhweli yaselimhlophe. Yes. Ehamba nebandla lakhe. Yena phambili. Yes. Ibandla lihambi phambi kwelizwe kodwa lihamba emva kwelizwe. Yes. That is the order of the word. Amen. And now he said, I want to live in the wilderness like the prophet of the Old Testament. I was using my own excuse. And he said, but that was the old prophet of the Old Testament. You have been called to be you have been called to be there in a much higher office Yes. than that. So, what is the higher office than the major prophet? God. Yes. So, landlord yaseJeffersonville ibizelwe kwi-higher office engapha kwe-major prophet. Now ngayivela nawo eba kwi-constellation ye-7th angel. Uvela nawe incarnator. Yes. Now kuthiwa go back to Jeffersonville to preach the 7 seals. Ngayicala ukuthi step in the pulpit esalthibandla. Nguthixo ngokunokwakhe. Yes. Ehlalile bandla lakhe. Esa expose that horse. Exactly. The first thing ayenzayo uthila now the first seal. Yes. Kwi-first seal kuvela nawe uyaselimhlophe. Yes. Amen. Afike nawe aliqhekeze.
expose. Zininzi i-ministers kudala bezishumela banguChrist lowa. But athi jongani. La Paul lakho aro. It's not Christ. It's the devil. Amen. Amen. Only God othe wafika phezu komhlaba wa expose uSatan. Hallelujah. Amen. Now sabona indoda ezalwa nguCharles noElla Branham yenziwe uThixo. I-incarnated. Yes. William Branham kusibona sithi is this the sign of the answer? Uthi now ekubetheni kwakhe inansika in the true bar. Sangakwazi uinterpreta the stone, the white stone. Kwanyanzeleka phela kwicala la ngasewest to connect. Now uthi kubandla ningasuki apha. Amen. Yes. Now what happened after the cloud? Ibandla liyafuna ukwazi bakwenzeka ntoni. Emva kwe-cloud. Yes, sisalibona i-cloud u-1963. That what happened after that. Kwenzekani? The seals were open on the 17th March. Listen here. Number 17 is the number of the judgment. Yes. Now, William Branham, uKristu usukile kwisitulo sakhe sokungcengceza. Akusekho gazi now anymore. Yes. Igazi lokumthakaza. Amen. Uze as a judge. Yes. Amen. And God exposing the white horse of Revelation chapter 6. The king's sword started defeating the pale horse, the threats. The moment those seals opened. Now, let's check the shadows before Sichalin pants. Yes. Now, the shadows and the types. In Mount Transfiguration, Yes. Jesus glorified. Moses and Elijah appeared. Peter said, let's build 3 tabernacles. God said, hear ye him. Yes. That was in the Mount of Transfiguration. Yes. And the Mount of Figuration, that was the yayinto eyayibonisa uba izakwenzeka. Yes. Amen. Manyana. That was the rehearsal. Yes. So what I tell to Peter, I think was mveni. Now, in Mount Sunset of 1963, Yes. Christ glorified in a cloud. Yes. The seven angels, the seven church ages messengers. The voice said, return to Jeffersonville Yes. for the seals. Hear ye him. Amen. Mveni. Now njengoko la miyalelo yenzekayo kwi-Transfiguration is the same miyalelo yenzekayo kwi-Mount Sunset. Amen. Now, in Mount Sinai, God came in a cloud and gave the word to Moses. Yes. Amen. In Mount Sunset, God came in a cloud and give the word to William Branham, Yes. Amen. the end time prophet. Amen. Now Moses wanika ilizwi xa inkosi yezayo isiza ngelifu Yes. on top of the mountain of Sinai. Yes. Now the same thing eyenzeka kwi-Mount of Sinai is le nto uThixo ophinda wayenza kwi-Mount Sunset. Yes. Amen. Amen. Now into ekuthiwa makaye nayo eJeffersonville William Branham ayiyo enye into kodwa lilizwi likaThixo. Yes. Wanikwa izwi likaThixo. The sword, Yes. Hallelujah. ikrele likaThixo. Amen. Now, siyavala. In Revelation chapter 1 verse 7 Yes. is the fulfillment of 1963. Yes. He said, behold, he cometh with cloud. Amen. Yes. So ingangalala yehla Yes. yeza isiza kwibandla lakhe. Now the seals, out of his mouth goes a sharp sword of Revelation chapter 19. Yes. Now the fourth seal, paragraph
180 to 85, but mina ndiye nathatha nje uzosifundile ekhaya ngo-180, but mina ndithathe nje u-182. Now we found out here that this Satan, after being kicked out of heaven, incarnates himself in a beast. Wakukhatywa ezulwini wehla ngesivinini, into yokuqala futhi wayenza emhlabeni ku-incarnate beast. Anga-incarnate imbongolo nantoni wayifuna into esondeleyo kuThixo, ngoba uThixo ebe-incarnate umuntu. So naye uyawakhangela the beast esondeleyo emntwini and wa-incarnate yona, like wasinyala phaa kuyo, yayindawo yokuhlala yena. Amen. And now he is a beast. William Branham says, and now he is a beast, Antichrist, false prophet, and now is a beast. Ukumshumayela kaThixo ma emva kwepulpit sinazo ne-beast ezima emva kwepulpit. And he given the same. He given the name of death. Amen. And the hell follow him. Full Satan on the throne on earth. He is the Satan or representative on earth, that he is now head of the kingdom of this world. The very same kingdom that he offered to the Lord Jesus in Matthew 4. Satan now become fully king. Now, question and answers, paragraph 126. The mark of the beast is on today. Yes. Amen. Exactly. Let me repeat it. The mark of the beast is on today. Amen. And the seals of God, and the seal of God is the Holy Spirit. Yes. To reject it is the mark of the beast. Yes. Amen. To reject the seal of God is the mark of the beast. Yes. Amen. So ngamanye amazwi uphepha imbuzane uginya inkamela. Now lento kuthiwa i-doctrine kaMoses and Elijah bubuqoki weyiphushe lapha imbuzane usukuyoginya inkamela. Mark of the beast. Come on now. Amen. To reject it is the mark of the beast. So ever who sees the Holy Ghost, that you are supposed to receive it and don't do it automatically. Okay. You take the mark of the beast. Yes. Amen. So brother to me, once you will receive or you take the mark of the beast, so uba sisiwoko emva kwalo ubizwa ukuba kukufa. Yes. That's right. So ila kwikrele kukuba uzolwa nezwi likaThixo. Kuhlangana amahashe amabini today. Now kudilishana amahashe amabini. Yes. Omnye ubizwa ngukumkani kakumkani. Ulandelwa ngabo i-bride of Christ. Yes. Wena wamkele the mark of the beast. Ulandela ihashe libizwa lukhwele phezu kwakho kuthiwa ngukufa. Wena ulandela ngelakho ihashe ulandela ukumkani wakho ngoba wamkele the mark of the beast. Uzoba against izwi likaThixo. Amen. Ngoba the war yaqala phi
emazulwini. Now ithe yakufika phezu komhlaba, ithe kukhahlelwa. Amen. La nyoka yakudala. Amen. Imambe emnyama. Yathi yakuwa phezu komhlaba. Yazivuthulula. Yakhangela into esondele kuThixo. Why? You never give up. The war yenza ezulwini. Ayikhange ivuma uba mayoyiswa. Na ithe yakuwa phezu komhlaba. Yakhangela ihashe. Nkosi yami. Amen. Now ule mbrana moti. Ihashe. You symbolize the power. Yes. That's right. Now uThixo uWilliam Branham uvele khweli ihashe elimhlophe. That horse is the type of the power. Yes. The power of God. Amen. Amen. Bengibona nabazalwane I think Branham Khosini. Kuthiwa wanikwa Yes. the power ukuba inamba usiyayishwabanise ngezwi. Yes. Yes. Phela krele. Ngoba na ngexesha wayiphana kwisabhunyo canon. Kuthiwa lawo ikrele literally. Yawele esandleni sakhe. That's right. Wathi zange ndabulala umuntu na. Indaba nawo likhelela ntoni? Kodwa likhelele king. The word of God. So yena wanika the word of God. The same thing eyenziwa yila namba yakudala loSatan. Wafika wakhangela ikrele lakhe. Amen. Amen. La nyoka yakudala. Namba enkulu. My God. Sathana ngokwakhe. Wana umkhosi ngowakhe. Yes, bro. The believers ezibaptizwe emanzini amaninzi egameni lenkosi yethu nguYesu Kristu zalandelana nazo zabizwa ngokuba nguhe njengoba uphalisa lehashe apha ebheka ukubhaliwe igama lakho nguhe. Amen. Ulandela lokubhaliwe apha ebheka uyakhi overall lokubhaliwe ubhalwe death bayakho kubhalwe the hell ulandelana naye uphethe lakho ikrele yakho iarrow yakho ibhalwa ina arrow ayinayo iarrow uzolwa nezwi likaThixo. Now ithi iBhayibhile you reject the message of the hour. That is the code of the question of the answer. 126 it automatically 126 automatically you will receive the mark of the beast. Yes. Amen. What is the mark of the beast? You see, ufana nokuthi uthathe kuthiwa nansi imbiza ye-pardon. Exactly. Izono zakho zonke zikule mbiza ye-pardon. So hlamba ngale mbiza uzokuqolela uyithatha uyiqubukhe ethuthwini or reject. So umphefumulo wakho uyaqakadeke. Inature le yakho libale naleyo kade kwaluba uyazi ungayazi. My God. Why? Wamkele the mark of the beast ungayazi. Exactly, bro. Exactly. Amen. Ngoba the mark of the beast yimvelo yokungakholwa. Yimvelo yokureject izwi likaThixo. Xa ukwene uJudas Iscariot wayorejecta uKristu, the word of God. Imvelo yakhe yayatshintsha. Amen. Wasisilwanyana, wasihenga. Ngoba izwi likaThixo waliphushela phansi. Yes. Bonke abantwana phezu komhlaba abathe baphusha izwi likaThixo bareject izwi likaThixo. Imvelo leyo iyatshintsha ibe imvelo yebeast. Amen. Ibe imvelo esilwanyana. Yes. God bless you, brother. Amen. Now, to reject it is the mark of the beast. Ever who sees the Holy Ghost, that you are supposed to receive it, and don't do it, automatically take the mark of the beast. Amen. Because there is the only two classes to exist. All that did not have to seal of God. All that did not have to seal of God had to mark of the beast. So to receive the seal of God is to receive
the Holy Ghost. Yes. What is the Holy Ghost? Is the word. Exactly, bro. Amen. Now, to reject it is to have the mark of the beast. Yes. So, the mark of the beast, njengohamba nje lapha. Oh. Now, it's easy uba utikhatha kumadoda. Yes. Yeah. Now, you reject the ministry of today. Yes, bro. Amen. The ministry. Ebekwe today. Yes, bro. Then you receive the mark of the beast. Automatic. Amen. Automatic. Yes. Na uzive njengobuhleli uthi hayi kodwa why thina why uSatan uyashumayela. Yes, yes. Why does bro. it talk about but why ngizosukola kangaka? Why contract yami izaphela emsebenzini? Why uSatan uyashumayela. Lapha uphethela the mark. There's a two suppers. The supper. One is the supper of the beast. The supper of the beast. Now we're feasting, Brother Lulama, Yes. in the Lord's Supper. Yes. Amen. You also you feasting in the supper of the beast. Sure. Because yeah. Sitshela izwi likaThixo ngakho. Wena utshila izwi ngale namba. Amen. Why? Ungumthakazi wale namba. My God. Ufakwe ring ungakhange uthi ewe. Uhawulwe. Moya ndi. Yabona umama mgqirhana nomama ungqayazi. Bayala nto. I think nayo basinda kulanto othwala. Uthi ubheke esikolweni usuka kwigama uthi ngikhwela amahashe. Akuhlasi. Uyobhingiswa. Ufakwe ring ungathomba ewe. Sometimes nalendo uthanda kuyo ayikhona lapha isegoli. Because yeah. Now it's a Bible automatic. Message of it automatic. You will receive the mark of the beast. Yes. Katanga amazi nomyeni wakho noma umazi. Nokukhona nokusegoli kodwa uzobhingiswa. Now uba kwisapho ungazazi. Ngoba kukho imfazwe enkulu enzi. And the other is the marriage supper of the Lamb. The Lord said, touch not my oil and the wine. That is on pale horse, but he can't touch, amen, the eagles. Yes. Why? Because the eagles is feeding on something else. Yes. Amen. Touch not my oil and my wine. Why? Umthakazi kaKristu Yes, sir. ubuye wayiwine kaThixo. Exactly. Amen. Ubuye wayi-oil kaThixo. Amen. Thina sithandiswa thina ngaye. Yes. Sangabantwana bakaThixo. Simbona uSathane saqhweba. Yes, bro. Siqonde bona ngolushumayela ngutyholi. Lushumayela today tyholi. My God. Amen. Now, how can brother Mkhuseli kuthathwe the COD Sure. isuswe phambi kwabantwana bakaThixo? Amen. Ibandla lonke lithi amen ngazwinye. Livume uba kudestroy COD. The order, the text. Now, kuthiwa bonke abathandiswe ngale oath. Touch not. Yes. Now the bride of Christ. Now it bride kaKristu. Amen. My brother. Now it bride kaKristu ithandiswe ngo-oil. Yes. Nakubethwa ibullet kwizitrato zaselowa. Ndiwe ngohlangothi. Ndithi thathu phaa. Yes. Ndiwushiye phaa la mzini. Yes. Ndishiye phaa la short base. Amen. Why? Apha kukho umzimba. Amen. Ongaziwa ongazali. Akanamama. Akanatata. Akanamihla kuzalwa. Akanamihla kuphela. Apha kukho unaphakade. Into ehlanganiswe nezifunda. Amen. You see
bathi Yes. ngenye yezimini Yeah. iza kubetha ibhomba the-atomic bomb ngiyeza mamela kulungiswe ibhomba amen yabhalwa amagama amen yithi akubetha uthule mntwana msakubulisana kwelaa cala God bless you brother, God bless you sister, amen. Ngoba why ivision yayo yokugqibela, Yes, Lord. ivision yayo yesixhenxe William Ramot waxa inyeka wayibona imelikile ithuba Yes. zonke ezi zintandathu ivision sezenzekile zonke ngenye imini sizawuthetha ngazo siqale kweyokuqala sithi brother ukhaya ive siqale kweyokuqala siyophuma kweyesixhenxe zonke zenzekile mzalwane wami andiyazi mhlawumbi inami shumele kangakanani nangale vision yesixhenxe kuyo kodwa let me tell you this mhlawumbi ngomso okanye ngomsondo okanye namhlanje emva kwemini iza kwenzeka la vision and iyakwenzeka amen izawudlala ifilimu amen alo mazwi my brothers asabele ngoma sister ngathi ndayibona lo mini